ei ole siinä. Oho, jäänottaminen itse. Siinä ei ole, siinä hapeamia on spintsillä. Mä pääämme spintsillä, kun mitä nuka olit sä? Ei no se on, se on nykyään. Se on yksi revolver. No se on, jah, sillä toi mulle. Vaattakin sä olit siellä näet nurme juuressa, näet kunnari ja näet. Se on siis, noh, eelmine aasta oli ta voorimees, nüüd on kõrts. Jah, no siin on veini. See on nüüd nagu uuem natukene juba, et on. Ja nad, siin on siis need suuremad tasmased, juba noh, nüüdsed võimsamad. Ja. No siin on vanaegne õllekast, ja nüüd millega hea õlle. Veinikorv, ja. Veinikorv, ja siin tagapoolne. Ja siin on ka siis nad. Siin on väike õllevaat ja siin samamoodi kraani küljes. Et see on selline tüüni. Ja tame, see oli täitsa terve, see veinipudel, meil oli isegi vein sees ja näed pillas, ma ei mäleta, et Aldriku laua pealt väh, alla ja kõik kukkus ja vein lainetas mööda kõiki parandat. No siin on sellene lauakene ja vaata, ma tahtsin näidata, kus on noh. Näed jälle oma tehtud, eks ole, ega noh, ütleme, fantaasial pole piir, et selle sama vana kappi jaoks olid noh, erinevad riide puud, kõik sellised, noh, ise tehtud üks uhkem kui teine, et noh, päris ägedad sellised. Ja noh, muidugi näed seda soo ja see on ka kõik jälle seal sepad alust, et noh, see on nüüd ehe näide kui äärmiselt kokkuhoidlikkusest, et kõik, mis anti, see on nüüd see. Näed, siin olid noh, küülad, eks ole, ja kui sul küülad põled ja enam ei taha, noh, kas puud või räpuga, aga see oli jah, see kustuta. Ja selle on siis noh, nüüd nagu see Ivar Jõgeda, rõuge kunstnik, see on siis nagu teinud ja noh, nagu kinkid. See on meie näidendi plasku, mis meil voodi all käis seal, peremes ikka võttis sealt vahest ja veini. No siin on siuke, noh, panime lihtsalt, et noh, ütleme nagu siis noh, see teenija toa pool või nii siuke, näed. Et siin pole nagu kapid ja või noh, need kannud ja siuksed asjad, noh, see, kus ma panin selle, mul oli välis see, et sellest tehti ju õlut, kumalat ja jah. Õlut ja noh, mõni pani kohvi sisse ka, aga kohvi siis ta teeb väga mõruks. No ta on ikka siukene, noh, nagu natukene siukse noh, ravintaime või siukse moodi ka. Siin on käsi kivi pooled niivisi. See on siis alumine pool niivisi ja see on siis pealmine pool. Alumisel poolel on siia välja poole kaldu ja ülemisel on sisse poole nagu üles kaldu. Need kivid. Et siit siis keskelt jookseb teratulevad sisse ja siis äärestuleb jahu jookseb välja. Seal on alle puukast ja siis siit siis peal käib, kas on laest või pulgaga osadel ja niivisi, et siis käib vändaga seda, siis keerad ringi seda poolt. Ja siis siin all vahele käib reguleerimine ka, et kui kõrgele kivis oma vahel lased, et kas teed püügli jahu või jämetamat jahu või tahad tangu või gruppi või niivisi, et tolle jaoks on ka või mannat või nii, no et tead, ta tehti niivisi, et siis alt said reguleerida. Seda alumise kivi kõrgust. Ülemine kivi oli ühe kõrguse peale. Aga noh, siin on ainult poolikult. Ei saa nii täpselt näidata. Aga noh, karuväkke on sellised, mille puupulgad teevad sisse. Ja noh, siin on nagu peraregi või ütleme enda taga veetav ägi. See on küll. No seal on siis enda taga veetav ägi tehtud ja noh, siin taga on hobuniidu vikati rätas, siin on hobuse hark varrad, kahti sorti ja siin siis, noh, see on kolt, millega ütleme, pannakse äglisid taha või midagi, noh, või kas või siia sellele, et noh, ette. Siin tava konksuvatsa siia läheb see ja siia pannakse hobune siis ette. Ma olen hobu arraga need kaks tükki. No see on siis hobuse vedru, mille ütleme praegusel ajal on kultivaator. Siit siis liigutatakse selle sügavus, kui sügavale tahad. No seal on taga hobuse äglid seal seina peal. Siis on seal enda järeveetav käru tehtud.
No siinä on näet, ylävalo on kahden hopuisen koikki. Et saa kahden hopuisen vähän panna. No siinä on siis jopa vikel. Vähän eestiläinen vikel vielä. Heinäviskamisen vikel. No ylös ötlemään, kas kõrgele kihiakse viskamiseks või. Ja niin selline vikel. No, see on siis tuleterje. Pump vanasti oli, käid siia, et siin üks oli ühes otsas, teine oli teises otsas, ja siis liigutakse üles alla. Ja siis siin on siis põhjal klapp, kus ta vette pannakse nii. Ja siis siit voolitab külge ja siis läheb edasi vesi. Ja siin peal, siia läheb kett peale ja, nii, ja siis sinna läheb ämber kaevub sellega. Peaaegne supikatel. Siit köötakse ja siis siia on korstna päed ja siin on see kaas näete. Ja siia siis läheb supp sisse. No ja siit kui leem lasti siit välja, muidu võeti siit ikka kulbiga. Võeti siit oli nagu vett või nagu teed või midagi nii, siis kraaniga. Kui teed tehti, siis kraaniga tees välja lasti. No see oli ka, no siin on brandit praegust lihtsalt hoogus rätted alla, aga see oli ka. Rataste peal ta oli. Enam ka siin on kinnitud, et olid ka, kas olid hobuseratad all või mille peal ta kunagi oli. Siin on siis meil muuseumi filiaal, mis on nagu noh, ait, aga me kasutame teda ka eksponaatide näitamiseks, et kuidas vanasti tüdrukud magasid aidas. Ja samalt me kasutame ka seda niimoodi, et kui keegi tahab ööbida, üleval on siin heinad, see on koon koht ja siis siin no, voodid. Aga muidugi paraku vanast inimesed olid väiksemad.